الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Салам-маршалла ду массо а вайнахе. Оцу вай сийлахь волуш Дала ша вайна тӀехь лаьцна болуш болу бала а, сингаттам а, АллахӀ Дала вайна Мухьаммад уммат тӀера къинош цӀийний дӀаоьцийла и бала а, сингаттам а, АллахӀ Дала дикачу хьоле дохийла вай. Тахана вайна хӀокху Ницца шахьар чуьра центрера маьждигийн Ӏалашо доцца довзийта лаьара тхуна. И довзийтар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, иза цхьацца наха цхьацца къамелаш дуьйцуш, цхьацца тобанах вай дӀадеттарш, иза нийса ца хиларца, вай Ӏалашо бусулбанах хьагулбеш хиларца, къестамаш беш ца хиларца, иштта, иншааллахӀ, дӀадовзийта лаьаш ду тхуна. Уггаре хьалхарниг, АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Баккъалла а хӀусамаш Делан хӀусамаш ю, маьждигаш Делан цӀенош ду уьш, аша АллахӀ воцчуьнга цхьаьнгге ма доьхийла боху. Ткъа маьждиге вогӀуш волуш волу стаг хьенех-минех волчу воьдуш ву аьлла вогӀуш вац и. Делан цӀа чу воьдуш ву аьлла, ша шен АллахӀан Ӏамал-Ӏибадат де, шен АллахӀан гечдар доьхуш, шен фарз кхочушдеш, АллахӀан сужда дан вогӀуш ву. Масджид, саджада ясджуду, ал-масджид бохуш дерг, сужда деш йолу меттиг ю, АллахӀана хьо гола а хӀуттуш, АллахӀана сужда деш йолу меттиг ю иза, Делан цӀа чу вогӀуш ву хьо, цхьана хьенех-минех волчу воьдуш вац хьо. Иштта хьайн Делан дуьхьа нийят дина маьждиге вогӀуш ву хьо. ТӀаккха оцу маьждиг чохь болуш болу, и маьждиг лелош болуш болу белхалоша, царна тӀехь долуш долу Ӏалашо хӀунда ю аьлча, хӀун ю аьлча, уггаре хьалхарниг, Делан цӀа чу вогӀуш ву бусулба стаг, марша вогӀийла хьо аьлла, цхьа а дега вас йоцуш, шалхий йоцуш, марша вогӀийла хьо аьлла, иза тӀеэцар цунна, боху цунна и шен Ӏамал-Ӏибадат дан цунна и меттиг кечйина, иза цунна къахьегар, Делан дуьхьа къахьегар. Делан дуьхьа маьждиге вогӀуш верг ву, Делан дуьхьа бухахь и маьждиг лелош верг ву, иншааллахӀ. Шадерг Делан дуьхьа хила дезаш ду вай. ТӀаккха къестамаш бан безаш бац, делахь хӀара кхузахь а вай Ницца шахьар чохь масийтта маьждиг ду, например. ХӀара тунисский маьждиг чу воьдуш ву, хӀара марокканский, алжирский, хӀара чеченский маьждиг чу воьду, дехьа-сехьа цхьацца къамелаш до оцу, уьш къестамаш беш хуьлу церан. Иштта хила дезаш дац вай. ХӀунда аьлча хӀора бусулба стаг, ийман диллина болуш болу бусулба нах цхьа вежарий бу уьш. Вай вежаралла ду, и вежарий ду, вай вежаралла чӀагӀдеш хила дезаш ду вай. Ваьш беш болуш балхана хьенех суфист ву, вуж ваххабист ву, хӀорш жамаӀат такфираш ю бохуш бу, оцу хӀунлерчара такфиралла до, хӀокхара хӀорш дин чуьра арабовла бохуш, хӀорш хьабашийча бу, каратисташ бу бохуш, и цӀераш хуьлучул а вайна аьтта ду, вай йолуш йолчу уровень, вайгахь долуш долчу Ӏилманций вай бакъо яц, цхьанний тӀе пӀелгаш хьежадеш, цхьа аят Къуръан чуьра, пайхамар цхьа хьадис Ӏамийна, цуьнан маьӀна а даьккхина, нахана тӀехь такфир дан, нахана тӀе пӀелгаш хьежа бакъо яц вай. Цундела вай оьшуш дерг хӀун ду? Хьагулдеш хила дезаш ду вай, къестамаш беш хила дезаш дац вай. Оцу веза сийлахь волуш Дала ша хила ма-деззара, матта тӀера доцуш, даг чу рани хьал бусулба нах дойла вай. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, хьадис билгалдаккха лаьара вайна, Аби ХӀурайрас дийцина ду, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه متعلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله واجتمعا عليه وتفرقا عليه، وإلى آخر الحديث، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Бухари чохь деана дуй, Аби ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, цо дийцина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла: къематдийнахь цхьанний гӀо доцуш, цхьанний ӀиндагӀ доцуш, гӀо доцуш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала адам маьхьшар майданахь хьагулдича, малх ша улли цхьа ша хиллал боху цхьаболчара, цхьа мийла улли, оццул улли, малх улли бала, оцу малхо боццуш, хьацаршкахь, гоьл эцна, лог эцна, хьулвеш хьацаршкахь адам Дала барт хоттуш маьхьшар майданна дӀагулйинчу хенахь, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, боху, ворхӀ стаг ву уьш боху, АллахӀ шен ӀиндагӀехь хуьлуьйтур болуш, шен къинхетамаца Ӏарш кӀелахь ӀиндагӀехь хир болуш. Царех хьалха хила верг ву имамун Ӏадил, нахана юкъахь нийсо еш хила волуш волу имам ву боху. Оцу веза сийлахь волуш Дала ша нахана юкъахь нийсо йинчарех дойла вай, АллахӀ хьакъ, нехан хьакъ дӀаделлачарех дойла вай. ШолгӀаниг, وشاب نشأ في عبادة الله. Жима стаг ву иза, шен Ӏибадатангахь нисвелла волуш волу жима стаг. АллахӀан цӀена Ӏамал-Ӏибадат еш, ламаз, мархий дерриг а шена тӀедиллина болуш болу, тӀедиллина долуш фарзнаш, иштта кхин Ӏамалш еш волу, Ӏибадатангахь нисвелла волуш жима стаг ву. ورجل قلبه متعلق بالمساجد. Иза бусулба стаг оцу маьждигехь ойла лаьтташ, дог-ойла даиман оцу маьждигехь лаьтташ хила волуш волу бусулба стаг ву и. ТӀаккха гой шуна тахана, вай хӀокху Делан цӀа цийне зӀай даиман хила езаш ю вай. АллахӀаца юкъаметтиг нисъеш хилчи, АллахӀе шен гечдар доьхуш хилчи, уггаре дика меттиг хӀун ю аьлчи, Делан хӀусаме вахана, АллахӀе шен гечдар доьху цо, АллахӀе сужда до цо, АллахӀа шена тӀедиллина долуш долу фарза до цо. ХӀора дийнахь шен маьждиге ваха аьтту бацахь а, хотя оцу пӀераскан дийнахь а, оцу рузбани, жамаӀати, жумаӀи воьду и шен аьтту болчу, улли долчу шена. ХӀунда аьлчи иза жамаӀатта вайна жумаӀа фарз ду вайна тӀедиллина. ХӀора бусулба стагана кхиъна волуш волу, балигӀ, Ӏакъил, мукъим волуш волчунна, хьекъале кхиъна волуш волчу стаганна, жима стаганна, иштта шен новкъахь воцучунна фарз ду иза жамаӀате вахар, рузбане вахар. ТӀаккха иза ойла цуьнан маьждиг чохь ма ю цуьнан, Дала Ӏарш кӀелахь шен ӀиндагӀехь хуьлуьйтур волуш ву и. Оцу Делан цӀаца шен зӀай латтош хила волуш волу, дог лаьтташ, АллахӀан Ӏибадат дан шовкъ хила волуш волу жима стаг, шен жима стаг, бусулба стаг. ШолгӀаниг, виълониг, ورجلان تحابا في الله واجتمعا عليه وتفرقا عليه. Ши бусулба стаг ву и вовшийн Делан дуьхьа везаш хила волуш волу стаг, вовшийн Делан дуьхьа, вовшийн зиярт деш, вовшийн Делан дуьхьа тӀе а боьлхуш, дӀасабовлуш хила болуш волу ши бусулба стаг ву иза. Оцу весийлахь волуш Дала ша даггара вовшийн дезар лойла вайн, даггара вовшийн дашар лойла вайн. Оцу весийлахь волуш Дала ша матта тӀера доцуш, даггара, даг чу рани хьал бусулбанаш дойла вайх. И вайнах бохуш долу дош дац иза, шен нийса вац бохучо шена лаахь оцу бухахь комментарий йийр ю. И вайнах бохуш дерг, вай кхетам муха боху аьлчи, нохчий, гӀалгӀай бу и вайнах бохуш. Чоьхьара хилча, олуш ма ду и вайнах бохург. Нохчий, гӀалгӀай бу цу кӀел догӀуш дерг. Цундела вай нохчий, гӀалгӀай вежарий ду вай, уггаре хьалханиг лулахой ду вай, шолгӀаниг мотт, гӀиллакх, гӀуллакх шадерг и цхьатера ду вай, цхьаъ ду вай, хотя ши мохк белахь, ши мотт белахь, цхьа кхетам болуш, цхьа гӀиллакх, гӀуллакх долуш, иштта вовшийн озабезам болуш, юкъаметтиг дика лело езаш долуш, вовшийн дешаш долуш, ларам болуш хила дезаш ду вай. Кхечу къаьмнаш хьалха аренца делахь, цӀахь делахь, вовшийн гӀортор хилла, дӀахӀитта дезаш дара вай, нагахь санна вай цӀена бусулба нах делахь. Дукха дахарш вовшийн сий тӀе ма кхийдахьара шу. Вовшийн къотӀалгӀа дина ду ма бахахьара аша. ГӀалгӀаша нохчий къотӀалгӀа бина бу шу бух бац ма бахахьара. И бохуш волчуьнга, и бохуш верг шаьш сацавахьара аша. Иштта нохчашка а боху вай, и гӀалгӀай шу къам дац, хӀума а яц шу бохуш, иза а ма дийцахьара, вовшийн сий тӀе ма кхийдахьара. И киншка яздинчуьнга боху вай, нохчий къотӀалгӀа бина бац хьуна, нохчий бух болуш хьадогӀуш ду шуна, къам шен бух болуш. Ахь яздина йолуш йолу книга Абадиев волуш тера ду иза. И ахь яздина йолуш йолчу книгах ахь жоп лур ду хьуна, тахана дуьненахь ца лахь, ахь къематдийнахь жоп лур ду хьуна, ахь къоман тӀе кхуллуш долуш долу хӀума. Хьо санна волчаьрга бехлур дац хьуна цхьа а нохчий къам, иншааллахӀ. Нохчий цӀена къам ду хьуна, иншааллахӀ. ГӀалгӀай боьха къам ду бохург дац хьуна. ГӀалгӀашна юкъахь къонахий бу хьуна. Суна безаш, вайна беза а безаш, вайн вовшийн гӀортор хилла дӀахӀиттина ду шуна. Хало тӀе а оьттинчу хенахь цхьаьна дӀалиттина а ду шуна тхо. Кхин а 44-й годехь вай дай дӀабохучу хенахь, эцу меттехь хаа дезаш, оцу меттехь хоуьйту шуна вай, вай цхьа къам хиларца а, вай цхьа нах хиларца а, вай вежарий хиларца а. Амма вай вежаралла бохуш дерг вай дицдой, валлахӀи, шу гӀалгӀай хир ду, тхо нохчий хир ду. Амма цхьа хӀума ду вай дицдан дезаш доцуш, вайн чӀагӀдан дезаш дерг, хӀораммо шен коьрта чу дилла дезаш дерг цхьа хӀума ду вай, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, аьлларг. Иза нацизм хьалха меттахъяьккхина, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шадерг дийца а ца лаьа суна, амма намёком ца олуш, прямой дӀаала аьлла, оццул чӀогӀа дийцина Элчано, шен ден баьхкин меттиг хьалоцийла цо боху, ша мичара хьаваьлла хоийла и боху цунна. Шен къам ша хьаста а веш, нах сийсаз беш хила волуш волу стаганна оццул чӀогӀа дийцина Элчано, Делан салам хуьлда цунна, цунна ца дезна, Элчанна оьгӀазвоьдуш оццул ца дезначарех вон гӀиллакх ду иза, вовшийн нацизм меттахъяьккхар. Шу дукха дахарш, нацизм дика хӀума яц, Уггаре гӀо лазар ду иза. И лазар гӀо лазар ду, Ӏаддита деза вай. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша хила ма-деззара бусулба нах дойла вайх. Матта тӀера доцуш, даг чу рана хьал бусулба нах дойла вайх. Везан Дела, вовшийн дашар лойла вайна, вовшийн дезар лойла вайна, вовшийн лулахочун хьакъ дӀаделлачарех, бусулбачу нехан хьакъ дӀаделлачарех.